Shonnan un placer di nos ta atrobe pa bisa bosnan bon nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas ku un programa sumamente interesante manera costumber. Nos ta ku e intencion di duna bo tur e informacion y diverticion, entretenimento durante henter siman. Y e siman aki nos a dedica nos programanan na e informacion di e tema ku ta den tapara e dianan aki, ku ta henter e situacion ku tin di haber ku nos gobernashon, krisis den gobièrnu, si nos por yam'el asina, etsetera. I tur e ehersisionan ku ta tumando lugá pa yega na un solushon. Djaluna nos a tin señor Eugène Cleopas serka nos, nos a tende su vershon i su deseonan, su motivonan, su preokupashonnan, su dolónan. Ayera nos a tin señor Charles Cooper i awe Nos tin cu gradici inmensamente cu den tur e corre-corre, den tur e reunionnan cu ta tumando lugar, señor Dean Rosier tambe a haya un rato pa comparti cerca nos y cu bosnan pa trece tambe su punto de vista, su version di henter e situacion. No solamente su posicion, pero ta bon pa nos evalua hunto cune su vision di tur loke ta tumando lugar pasobra a la fin a la fan esey ta e preocupacion di henter pueblo di Corsou, loke nos tin n'e momentonan aki y kico tur por sosode. Señor Rosier, bon nochi y un placer. Danki pa acepta nos invitacion. Un placer ta di mi, Herman. Mi ta kere semper mane mi indica bo un persona cu ta trece balance, informacion pues hopi objetivo for di bo programanan. Anto mi ta sinti mi mes tur ora bay Masha pues komodo un bia mas pa ta seka bo. Danki na abo pa e invitashon. Danki, no e placer ta di nos pasobra nos ta sinti e necesidad, nos ta sinti e compromiso di crea un espacio di informacion, no pa interroga, no pa instiga, no pa cuestiona, simplemente pa tende e version di cada un di e protagonistanan, si nos por yama asina, di e situacion actual. Nos a tende, manera mi a splica den e introduccion, E dos vershon kaba di dos persona ku tin un ròl fundamental den e parti aki di otro partidonan, pero kasualmente situashon a keda riba un standby ayera ora ku nos a papia di señor Cooper komo mandatario, komo gobernante, pasobra tur kos tabata depende di señor Rosier cu nan no por a haña. Nos a purba tambe di tuma contacto cu señor Rosier siman pasa. Nos a comprende señor Todé a bisa nos cu señor Rosier tabata pafó di Corsou. Den e caso aki pa otro tipo di preguntanan e cosa aki ainda no tabata den ta para manera awor aki. Na prome lugar mi tin cantidad di interrogantenan cu mi ta sigur cu nos televidentenan y nos oyentenan tambe tin. Pero na prome lugar laga nos actualisa e situacion Te caminda cu bo por loke ta corespondé na bo, mi ta comprendé cu bo no por papia na nomber di partido, ni ni di parlamento, ni di gobierno, momentonan aki. Simplemente pero como e informacion cu nos por transmiti na nos pueblo, kico ta pasando awor aki, den ke status e gobierno actual ta? Bon, mi ta kere ba ba bula mesora na e situacion, pero e tin naturalmente tin su historia cu e ta bin No, nos ta nos ta bai bek, nos ta bai bek sigur. Simplemente lo ta bon pa nos habri bisando nos Pueblo, kiko tin den momentonan aki? Pasobra tin tantu spekulashon, tin tantu komentario ku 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 awor aki por ehèmpel biniendo pa studio mi a topa un persona ku a bisa mi un kos kompletamente otro di loke di loke mi ta mirando awor aki, por ehèmpel, no? Oke. Bueno, e situashon ta ta basikamente e ta un situashon no fásil, ya, laga nos yama asina. N'e momentonan aki nos tin un karta ku mi a entregá na mi partido, pues e partido ku mi ta pertenesé n'e, ku mi a bai elekshon kuné i ku mi ta representá tambe den parlamento, pueblo. I mi a entregá mi karta básikamente argumentando mi konklushonnan, mi análisis ku mi a bin ta hasi di e último periodo ku nos a sinta akinanan, kiko tur a keda realisá. I tambe mi a aksentuá un ratu E situacion cu pais ta enfrentando su mes den dje y un situacionnan cu a bini ya pues como un hola riba nos na momento cu nos a sinta y cu awor aki ta nos responsabilidad. Mi ta indica cu nos no por wak patras mas riba ken, con, dicon e situacionnan ta asina. E mal e situacionnan di tal forma ta nos responsabilidad pa atende cu nan como tal tambe. Y locual mi ta indica bon cla den mi carta ku mirando e e e e akohido, e e koheshon, e e kohesi, men ta bisa, di e koalishon, e boluntat ku tin, ku ta supos di tin. Pa partidonan ku ta traha huntu demostrá union, demostrá pas, trankilidat, traha huntu, samenwerking, pa bienestar di pueblo, di un of otro forma esei no t'ei. E motibu paskiko no t'ei, herman, mi mester bisa bo, pa mi ainda ta un vraagteken, pasobra nos a bin haña otro komo resultado di un proseso demokratiko i elekshon, pueblo skohe nos pa nos bai traha ku otro. Nos a firma akuerdonan di trabou pa ku otro, nos a firma protokòlnan kon nos ta bai komportá nos mes, pero di un òf otro forma esaki no ta reflehá bèk den e ekspreshonnan, den e trabounan diario. Ministernan, algun di nan sigur ta hasi nan bèst pa nan por logra atendé ku tur e situashonnan ferfelu ku ta ei, pero tòg ta keda e esfera, ta keda e smak amargo den nos komunidat dado momento di pleitu, di tildamentu di otro, un pa otro, partidonan ku otro, koalishon, partner un ke otro, oposishon un ke otro. Pues un esfera en todo kaso ku ami despues di na varios okashon m'a indiká ku mi no ta sinti mes kómodo kuné pa por fabor nos kambia e aktitut aki. Ta di momento mes ku mi a ekspresá mi mes den e mesun tononan ei, ta pa mi por a simpel duna un ehèmpel ku shonnan te kos aki bosnan ke, ku de paso m'a haña masha krítika tambe ku m'a ekspresá mi mes den parlamento di un mesun forma ku. Sí, sí, hopi hende a keda straño di e reakshon. Korekto. Pues ta situashonnan ku m'a bin ta analisá i ku ki meta, pasobra básikamente ya kaba e esfera aki no solamente ta afektando e koalishon, pues nos ku ta trahando huntu, e ta afektando nos pueblo. Pueblo dado momento ta reakshonando asina ku otro kontra nos. Anto esaki bai esta den pafó di Kòrsou. Nos nos lasonan ku ku paisnan den bisiña, paisnan den Reino, Aruba, Sint Maarten, Hulanda ta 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 verpest, ta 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 lasonan ku ya kaba nos no ta rekonosé mas lokual ku tabata tin ántes komo amistat. Ya kaba konfliktonan a bira un tiki amplio pa ku pa ku nos relashonnan ku paisnan den Reino. Pueblo de paso a duna nos e mandato a skohe pa pa nos traha den un konstelashon ya di di un un autonomia den Reino pues no ta na nos den momento aki pa nos hasi otro pues nos tin ku kuida e mandato ku pueblo duna nos i den e kuadro ei ta nos deber di traha na bienestar di pais. Anto si dado momento nos tur ta sinta den stulnan komodo of inkomodo trahando duru tur dia pero bo no ta mira e adelantonan kuantioso ku bo ta trahando riba dje simplemente pasobra e esfera negativo ta tapa tur lokual ku bo ta trahando, bo ta prestando p'e, na mi parecer tin un kos robes ta tuma lugar. Anto mi mester bisa ku a hasi esfuerso, a papia ku otro, a sinta na mesa ku otro, nos a logra di haña solushoná nos problemanan. Tin algun ministernan ku di un of otro forma ya nan nan ta nan ta drei riba un tur di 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 lone ranger, di di nan nan so ta hasi nan ku nan, nos ta haña nos ku sorpresanan de bes en kuando. Otro otro ta koleganan parlamentario ku ta ekspresá nan mes di un forma tòg wèl no nètjes, ku kual mi tin komprenshon pasobra ora un persona wòrdu skohé bo tin ku respetá esei, ta pueblo a skohele. Pa pa kualkier aktitut ku e persona tin, e persona tin e derechi di representá dignamente e e parti e e porsentahe di pueblo ku a duna e konfiansa. Ami ke interumpí bo un ratiku, no pèrdè e liña riba kual bo ta bai, pasobra esei ta kasualmente loke nos ke sa. E loke ta biba den bosnan, den e dia a dia di bosnan. Paso hopi biaha ora ku bo tin un responsabilidat di di gerensia e asuntunan ku pueblo a duna bo, no solamente e mandato pero e responsabilidat pa kumpli kuné, bo tin ku hasié. Sin embargo, nos no por lubida ku pa bo hasiele tur e e e e puntonan ku ta konta pa un empresa privá, pa un skol, pa un universidat, pa un radio, pa un kanal di televishon, tur tambe ta konta pa un aparato ku no ta nada otro ku gerensia públiko. Un diputado ta un gerente, su direktornan ta su supgerentenan i asina aki sekretaria, tur e mesun kos un parlamento, un gobièrnu den su totalidat. I aunke Mi ta suponé ku e mihó intenshon di mundu. Semper for di kuminsamentu mi ta kòrda i mi a puntra señor Cooper ayera ku nos a papia den e promé programa ku mi a hasi ku señor Cooper den e par di dia despues ku el a keda instalá komo minister i i i e promé pregunta ta ku si ta bèrdat ku e koalishon ta tin problema ku otro i aunke maske na diferente okashon E a purba di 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 maneha e imagen di e koalishon komo algu normal. No, pero tur hende, bo sa te hasta parehanan ta pleita. No, warda un rato. E ta berdad, tur hende por tin un discusion di trabou, pero ora cu bo ta yega na e punto di yama otro ladron, di cosnan cu no a sali den den publicidad pero cu nos a yega di tende cu a sosode den reunionnan di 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 coalicion of loke sea, e loke tabata sosode den parlamento no ta normal. Si nos tur tin un responsabilidad pa nos haciele hunto y nos ta yega casi te na e rand di tira moketa cu otro, e e co tin un un cos cu no ta En bon. todo caso mi ta kere, herman, cu como pueblo no a scoge nos pa e tarea ey. Exacto. Pueblo no a scoge nos, nos no bay eleccion tampoco pa nos bay sinta den conflicto cu otro. Naturalmente bo tin diferencianan di principio, diferencianan di di vision politico, pero no no necesariamente bo tin cu bay bay finalisa den un conflicto constantemente cu otro. Pa pa cual sea e motibu, mi ta kere tin Bon, formanan einan mi kier a otro yega. Kiko ta e pa nos. motibu? Bon, e motibunan ta conflictonan interno, pues mi ta kere algun accion di algun ministernan cu otro personanan no ta no ta no ta di acuerdo cune, en bes di bin hunto kisas pa den e irritacionnan ta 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 subi yega Pero ta na cosnan di cierto. di di fondo of simplemente Wak, di forma? mi ta kere ta cosnan di forma, mi ta kere mas bien ta cosnan di forma, Ku por ta un bia mas si bo tin e e un persona ta traha den un direkshon ku ta hiba su maneho den un direkshon, otro ku no ta di akuerdo kuné, esei ta pone e ta trese iritashon. E persona kisas ta traha bai e no ta komuniká ku su trabou. Wak, e e ta diferente faktor, herman. Mi ta kere e faktornan aki un bia mas nan ta multiple i si bo paga tinu bon ta faktornan ku ta wòrdu debatí riba dje den parlamento. Pero atrobe e tono di e debate, e forma ku ta ekspresá nos mes pa pafó, e e agresividat ku esaki ta bin kuné su tra e ola di agresividat, pa ami dado momento ta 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 bisa tende shonnan, mi no por si si esaki ta solamente den e partidonan di koalishon so, manera bo ta bisa den portanan será nos ta papia nan, fine, pero no pa esaki tin ku kuminsá reflehá awor tambe den den e e esfera ku nos tin ku nos partnernan den Reino òf espera ku komersiantenan tin òf òf sierto sektornan, vakbondennan. Pues bo no bo no ke pa e esfera ei krusa frontera i bai asina leu bai tacha e komunidat ku bo ta sirbi. Pasobra e komunidat ei no a pone binan pa pa ta den konflikto ku bo. El a pone binan ta pa bo hasi un trabou na su interes, na su bienestar. Simplemente bo no por bo no por permiti bo mes di ta konstantemente den un den un den un sirkulo visioso di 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 diskushon riba un riba un tono negativo. Anto mi ta bisa ora wak e mal no siga asina leu. E e gobierno aki di un of otro forma a perde su sosten door di ya un miembro a bisa cu e no ta parti dje mas cual sea su motibo ta su derechi di scoge pa esey ami ta respeta su derechi. Bo ta yaba di un situacion awor aki basicamente cu e pais aki ta wordo confronta cu masha hopi retonan cu den un periodo cortico tin cu wordo atende. Si no nos ta cuminsa atrobe e molina cu a drei binti aña pasa crea cinco milyard di debe ta cuminsa mobilisa su mes y poco poco nos tambe debe haña nos mes finalmente den e mesun debe cu nos a cuminsa pasobra e debe cuminsa un dia na un florin esun di cinco miyon biyon e cuminsa na cinco biyon anto si nos awor aki no tuma e medidanan no concentra dedica tempo hunto hunto cu pueblo den un armonia den un trankilidad den un esfera caminda nos economia ta haña confiansa y cuminsa crece inversionistanan ta bin bek permiti hendenan djafor bin inverti A hasi Kòrsou atraktivo pa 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 mundu bin bin pueblo. No no sera nos portanan bisa no e Kòrsou ta di nos anto nos no ta kompartí Kòrsou ku niun hende. Nos ta no. Tin sierto ekspertisionan, tin sierto invershonnan ku lokalmente no tin nan, no tin konosementunan, no tin e e e e e entrepreneurship ku ku interno pues ku djafó ta bin anto kontal e sirbi bo pais. Anto e e e esferanan aki, e filosofianan aki, ami ta biba nan, ami a biba nan, pasobra mi ta bini di e parti komersiante, ku ta kosnan ku bo tin ku ta habrí p'e. Bo mester habri pa bo pais krese, pa bo pa bo multipliká, pa pa diferente kultura, diferente rasa ta huntu, vooral riba un isla chikito asina aki, kaminda bo no por ta isolá bo mes for di mundu, pasobra bo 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 no bo no ta konta e ora ei. Bo mester Asosiá bo mes ku mundu dado momento pa bo probechá benefisionan di bo partnernan, di bo bisiñanan, di di den kaso akinan otro otro paisnan ku ta ku ta nos ta nos partnernan den Reino. Anto si bo ta den konstant konflikto ku nan òf bo tin miedu di nan òf bo no ke duna nan un dede pasobra bo ta kere ku nan ta kue bo man, anto nan si ta duna bo un dede anto bo no ta kue ni e dede tene ni bo no ke kue man tene òf ora ta kuminiu bo ta kue. Anto mi ta puntra e menshonan. Ami no bin pa mi ta den un esfera negativo, un esfera di desconfiansa, di paranoia, caminda cu simplemente e trabou cu pueblo a putne nos pa haci ta adelanto di e pais. Soluciona e problemanan, atende cu nan di un manera digno, respetoso, manera nos pueblo ta. sin buska konflikto ku otro paisnan. Anto nos a balan, nos a terminá den un situashon lamentabel ku e gobièrnu den e momentonan aki no ta no ta no ta konsistí òf no ta kontené e sosten di su diesun miembro, e mínimo ku bo mester tin den un parlamento. Anto nos tin ku para ketu ratu. Nos tin ku realisá nos mes un ratu kiko a pasa nos i no kulpa pueblo ni no kulpa niun otro hende, ni oposishon ni niun hende lokual ku a susedé nos. Nos tin ku wak nos mes un ratu i básikamente realisá ku e opshonnan ku te awor aki dado momento nos tin ku skohe lié un e mihó opshon. Nos no tin espasio pa skohe robes atrobe. Kada un fout ku nos hasi awor aki tin konsekuentenan pa generashonnan di nos pais. Anto ami ta pará awor aki kaminda mi ta bisa pa puntra mi unda nos ta pará. M'a traha despues di algun dianan di reflekshon, di konsentrashon, dedikashon na mi mes, na mi na mi konsenshi. Dus mira, pone un spil mi dilanti un ratu i wak realmente kiko ami lo hasi den mi empresa si dado momento ta un empresa mi tabata manehá. I m'a yega na e konklushon ku bou di e sirkunstanshanan aki, Mirando e e koheshon ku tin, mirando e e nesesidat ku pueblo tin awor aki pa haña trankilidat, haña pas, haña union, rekuperá e dañonan, drecha relashonnan ku bisiña, drecha relashonnan ku paisnan den Reino, pa nos ta un pais amistoso, pa nos por atraé, bira un bira un one happy island atrobe, nos mester para ketu rato, herman. Nos tin ku habri nos kurason, habri nos mente i i i un honestidat profundo di Presentá pueblo e realidat. Pueblo, nos a bin huntu, nos a purba di un òf otro forma sin ke kulpa yun hende, pasobra mi no bin awe pa mi kulpa niun hende, e kos no ta funshonando manera nos a premirá. Di un òf otro forma mi ta kere nos mester duna bèk na komunidat e espasio pa komunidat bini ku un solushon e mes òf sea e ta skohe di nobo kaminda nos ta brind'el. Ami ta pensa práktiko, dus un un solushon práktis. Si nos por haña algun profeshonalnan vakbekwam den kada ministerio, den kada tereno pa pa temporalmente atendé ku tur e problemanan ku e pais aki ta wòrdu konfrontá su mes kuné diariamente, solushonando ku de paso ta problemanan impopular, problemanan ku gobièrnunan pa hopi aña kaba no a durf di tuma, e gobièrnu aki ta tumando nan pero e ta kostando nos tempu, nos oloshi ta kanando. Ya, bo tin, bo tin deadline ku bo tin ku yega. Bo tin e echo ku bo gobièrnu no, no tin djes un pia mas. Pues, bo ta konfrontando diferente preshon natural, fuera natural, sobrenatural, ku bo tin ku tuma un desishon. Anto, pa nos bandoná e barku, di bisa tende shonnan, nos ta bandoná e barku aki, bin elekshon asina simpel, fásil, esei ta esun normal ku ta nos deber di duna pueblo bèk, pasobra bo no tin djes un. Ami ta presentá e ora ei un, un idea, mi ta presentá Mi vision di laga nos parkeer un ratu e mandato duna comunidad trankilidad, parkeer e mandato un ratu cerca algun profesional pa e profesionalnan aki haci e trabou. Bo tin dos resultado ki ser, man. Hopi ta bisa mi, niun politico no ta scoge p'esey. Pueblo no ta scoge pa ningun profesional bin. Mi ta bisa, herman, si bo tin un parlamento ku ta kontrolá e minis e persona e vakministernan ei òf e profeshonele ministernan ei bo ta keda ku e mesun kòntròl di nan. Aktualmente nos tin un seri di minis vakministers den kabinete aki. Niun hende reklamá nada. Tin un seri di personanan ku no bai elekshon ku no ta riba lista ku ta minister awendia. Dikon? Dor di nan profeshonalismo. Anto mi ta kere ku nos mester ta sinsero ku nos mes pa no bai wak Rond di pensa ku ya nos un bai pueblo un vota pa bo pa bo bin ku vakminister. Pero te realidat ke nos ta bibando den dje awor aki. Sí, mester un solushon mester bini. Korekto. Anto e e parti praktis ku mi ta sinti falta di dje den politika, pasobra tur hende por bisa mi ya esei ta politika, pero politika mester ta mester ta mester ta un tiki un tiki un tiki real, un tiki un tiki praktiko tambe si. Politika no por ta politika tur ora. Ya, bo mester tin sierto sierto kos ku bo ta bisa e e e ta make sense. Ya, anto si ami den mi kompania manera bo ta bisa mi tin un situashon prekario, mi ta mi ta aandeelhouder, mi tin un direktor ku ku mi tin masha bon relashon ku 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 e e hunta di komisario a vota p'e pone nan, dus e ta sinti nan e tin banda di kompania den un situashon no korekto, e e e e doño di e kompania outomatikamente ta ta aserká un kompania ku ku ta su su ekspertisio ta maneho, pues su profeshonal e ta maneha bo kompania no pa semper, e ta maneh'é pa un tempu. E ta drenta den bo kompania, e ta anda atendé asuntu pa bo, anto e ta sali, bo ta sigui be pasobra ku no ku e ministernan no por, e situashon ku nos a bini den dje aktualmente no ta duna bo espasio mas. E konfiansa ku no t'ei entre e partnernan, E e defisiensia ku bo tin dado momento dor di ta konstantemente den un pleitamentu, e e e pueblo ku ta ku tin un hansha, ku tin un dolor na su kurason, ku por fabor boso stòp ku pleitamentu, stòp di sinta tilda otro henter ora. Anto ta kiko ta kosta nos, señor herman, pa nos aseptá ku pueblo su kurason ta batiendo i ta pidiendo nos por fabor trese un kambio? Ya. Awor, si mi ta analisá manera m'a hasi tur e dianan aki, Mi ta laga e espacio suficiente sin interrupcion pa pa bo por splica fo'i bo curason realmente bo sentimento, bo pensamento dilanti un situacion asina critico, asina dificil. Sin embargo, nos ta apunta cu tur e explicacionnan cu nos a tende, si nos ta tende nan cu pasenshi, cu detenimento, nos ta nos ta nos ta saca afo cu Tur tin un rason, pero tur ta apuntá na e mesun direkshon. Ku te asta ayera, na final di e entrevista, ora ku nos a hasi un un rekuento di tur loke nos a kombersá ku señor Cooper, tur kos a a drai rondó rònt di un di un di un persona, di un konflikto. Anto mi ta bisa, tres partido integrá pa hende di un gran kapasidat ku no tin duda ku tin masha hopi inisiativa. Ora ku mi ta tende por ehèmpel señor Hakim hasi un esplikashon akinan den estudio aki di tur e proyektonan ku el a bai hasi na Medio Oriente, kon e kosnan wòrdu risibí i en bèrdat kon e imágen di Kòrsou a keda mirá ku te asta di Hulanda nan a yama bis'é kiko tur base i a banda na nòmber di Reino ku nan a yama nos puntra e hòmber ku nos a manda kinan ta kampion. Awor no hende tin duda riba esei. Pero kon tur e proyektonan aki, kon tur e profeshonalnan aki, kon bosnan tur ku ta manehando un gran parti di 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 e desishonnan importante ku ta tumando na e momentonan aki, no por a kondusí henter e konflikto aki na un minimalisá e e konflikto aki, si tur kos ta a base di loke nos a bisa den den un dje entrevistanan di dianan aki, ta e gritamentu so tabata e problema. Si nos ta analisá debidamente. Pasobra te hasta e problemanan di di maneho mes, si ta maneho finansiero, loke sea, den e foro ku ta nos parlamento, kos aki por a wòrdu diskutí. Kolega, dispensá mi, pero bo ta hasiendo un koro bes. Wèl, bisa mi, abo tin. Ta p'esei yama kolegio, no? Awor, tur e e inisiativanan ei, tur e logro ei di un kampaña kaminda hasi un invershon, kaminda a keda strobá, pasobra no ta tin. Ami ta yam'el e e e e E koheshon, e kapasidat, kohesi, sí, e amare pa di di pa di. minimalisá un problema ku awor aki si nos ta mira patras e ta un problema masha chikitu. Ke bo ta pensa? Wak, mi ta kere, mi mi ta kompartí e pensamentu di ku bo, Herman. Mi ta kere mas bien nos mester ta un tiki pues realista si i i wak wak un ratu ku no ta un kos ku ta awe el a kuminsá. Nos tin dos aña bezig, anto ta un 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 algu un sirkulo visioso ku nos a kai den dje. I mi mi ta durf di bisa ku mi no ta ni sinti ku ta parti di oposishon realmente ku ta e kousa, pasobra oposishon hopi be den parlamento ta hasi su trabou. Laga nos bisa mi ta sinti mes ku ta eksistí oposishon. Ami mes a konsiderá un oposishon masha suak. Sí, sí, ta nos ta nos mes ku nos mes ta funshoná den parlamento komo opositornan, pasobra bo tin bo tin un banda den parlamento ku ta sostené gobièrnu, esun banda ta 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 ya protesta Locual te hasta tin te hasta un banda positivo, toch? Correcto, su tarea, su tarea. Sí, sí, tarea. Cu tin un un supervision interno den e coalicion. Automaticamente. Esey naturalmente ta duna e confiansa tambe cu bo no ta traha base di un rubber stamp of bo no ta traha base di locual cu ya bo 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 mesun partido ta indica cu ta su ta su deseo. Pero pa bin bek mi ta kere cu ora bo wak bo bo por bo por constata cu en berdad e e e motibo di e discusionnan of althans e discusionnan mes No tin base pa pa nos ta hiba nan asina fuerte, asina leu ku otro. Ménos pa nan tin konsekuensia riba e pais, riba e siudadanonan ku ta kuminsá haña e divishon ta bira mas grandi òf e divishon t'ei, e ta keda, en bes di nos purba di uni hendenan, e divishon ta ta markando su liña muchu mas fuerte. Pero seguidamente nos ta yanda mesun konflikto tambe ku partnernan di di nos paisnan, paisnan den besindario, partnernan den Reino, Aruba, Sint Maarten, Hulanda. Dus Wak, kisas tin, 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 tin representante di pueblo, no, ku no ta di akuerdo ku nos ta den Reino. Pero esei ta nan opinion. E pueblo a skohe pa ta den Reino. Mientras tanto no tin kambio, bo tin ku unu, kisas, edu, si e persona ta kere ku ta miñó sali for e Reino, bo tin ku eduká, bo tin ku indiká a base di argumentashonnan, ya, e, kiko ta e motibu, e motivashon ku bo ta kere tin ku sali for e Reino. Anto, dia bo ta asina leu, Bo tin ku presentá e ora ei a base di un un referèndum. Pa pueblo skohe en todo kaso si e ke di nan si e no ke nan. E punto pa nos no por ta un diskushon mas si unda bo ke bai. Pero ta p'esei bo no por tin problema, bo no por okashoná problema tampoko den Reino òf ku paisnan. Si por ehèmpel Hulanda duna nos awor aki un suavisashon di nos di nos debenan sin kubri tur a kubri un gran parti, nos a tuma e sèn, nos a bisa fine, nos a bai Hulanda, nos a tuma e sèn, ta nifiká ku nos tin ku kumpli ku algun palabrashonnan. Anto e echo ku tin e kuerpo di CFT ta ta poniendo un preshon riba nos, terecht òf onterecht, un af un palabrashon e ta. Ora mi bai banko den mi empresa, dado momento mi ta mi ta wòrdu konfrontá ku mi ke hasi un fiansa, banko ta eksigí di mi laga mi wak den bo bukinan, a manda mi raportahe kuartal, dus tur temporalmente. Si mi no ta kumpli òf banko ta mira ku tende mi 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 no ta kumpliendo ku mi mi business plan manera palabrá òf mi mi presupuestonan, Banco tin e derechi kualkier momento di grijp in, di òf pone beslag riba bo kosnan pasobra òf bo no ta pagando, bo no ta alkansá bo bo presupuesto ku bo ta primintí nan ku bo ta alkansá, mirando e risiko ku nan ta kore. Den e kaso akinan bo tin ku tene kuenta ku bo tin un palabrashon firmá, no nos mes, nos a firm'é, bo tin ku kumpli kuné. Ami no ta mira un problema pa mi kumpli ku mi palabrashonnan. Awor de paso, Kòrsou ta kumpliendo ku su palabrashonnan, ta simplemente un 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 diskushon mester hiba òf un un politiek Den Haag ku ku tin gana di un tiki un tiki hamber, un tiki skor riba nos pa mustra nan ku nan nan pa mustra nos ku nan ta un tiki mas grandi, un tiki mas fuerte, bo tin ku atendé mesun nètjes bèk ku nan. Pasobra esei bo a kombiní. Korekto. Pero bo bo no mester drenta un konflikto ku nan, un menasa ku nan. Nos no mester ta esun ku ta kai den e e esfera di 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 konflikto. Awor, bo no ta pensa ku si ta bèrdat, por ehèmpel, manera nos a tende for di e promé momento, Ami no tin, ami no hasi niun investigashon, kob'e mi no tin niun base pa tin duda riba loke a wòrdu bisá. Te hasta señor Cooper a ripití esei ayera, señor Scott a bisa esei for di kuminsamentu ku loke a wòrdu indiká, ke men e instrukshon ku Hulanda a duna, ta kosnan ku tabata tumando lugá kaba. Awor, si nos gobièrnu ta tin un imágen un tiki mas kompakto, un tiki mas homogeneo, pa mi usa un palabra na spañó, un tiki mas koherente. Solides. Sí, di mas solides, di mas armonia i di mas madures polítiko, kisas oposishon ku ta esun ku primeramente a bula den bisa, ta, loke tur hende, ya, nos a kohe awa, ata Hulanda a intervení. Awor, si boso ta tin un imágen komo gobièrnu un tiki mas favorabel, kisas e duda den e poblashon, e e e preokupashon no a surgi dje forma ku el a surgi, manera Colon a kima, pasobra Tur hende ta tin un konfiansa riba loke bosan ta hasiendo, pero te hasta manera e kosnan ku a wòrdu pone riba karikatura den tur sorti manera, ku manera ta mucha chikitu ku ku ta ta hunga ku un arma i kandela, un kos asina ku no sa kiko mester hasi kuné. Tur eseinan kisas ta kosnan ku di algun manera por wòrdu manehá otro, pero nos ke Nos tin ku bai pa un break komersial ora ku nos bini bek. Ok, nos amigo Lennon ta indiká ku nos tin ku, nos tin ku, nos ta sigui, nos, nos, nos ta bin bek. Pero pa, pa, pa mi hake un ratu, pa mi hake un ratu, einan kaminda bo ta indiká, e, e falta di solides, mi mester, mi mester ta masha sinsero, Herman, di indiká ku e solides mester bini si di tur banda. Ya, naturalmente, hopi be nos ta pensa ku ta un solo partido ta e partido konfliktuoso. Naturalmente ta e forma di ekspresá di nan. Mi a bisa ku mi no ta bai mas den kulpa ningun hende. Mi ta bisa e koheshon no t'ei. Mi no ke kulpa ken tine si òf no. Pa mi ta un feit ku e koheshon no t'ei. Anto, naturalmente ora bo tin krítika, laga nos bisa hopi be tin motibu pa bo tin krítika. Anto, ya, kon ta hiba e krítika si ta si ta di dos. Pero hopi be mi ta kere Mi mester sincero di wak rondoi mi mes y y y indica cu tende tin cosnan cu tin cu cana mucho mas mihó. Anto ya, ta e forma kisas cu nos a a bin ta traha cu otro for di un principio di di ta hopi critico cu otro cu tur hende bisa wow esaki si ta un gobierno di un di berdad of un parlamento di berdad pasobra nan ta nan ta autocritico. Anto dado momento e resultado di locual nos ta den dje ora aki kisas por ta e e e consecuencia di e e autocriticismo, di constante criticismo, di no ta tolera nada, di ta constant, anto mas bien cuminsa tolera un critica negativo, un critica agresivo, di di cu humiacion. Pues eseynan mi ta kere basicamente a a a conduci ya na na tacha e solidez, tacha e amare cu e partidonan den coalicion ta suppose di tin. Y pa mi aclara un rato, mi ta kere mas hiba toch wel gesprek cu señor Cleopa ultimo dianan aki, mi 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 por comprende. Señor Cleopa su frustrashon tambe. Mi por komprondé ku un persona ku ta bin tur dia pa hasi su trabou, e tambe ta haña un atakenan personal. Ami, realmente, mi mi no por mi no por konkluí ku ami a haña hopi atake personal. Mi no sa dikon, kisas mi ta hasi otro trabou, kisas nan no ta tin interes di ataká ami personal. Mi lo lo mi no sa e motibu. Sin embargo, señor Cleopa tabata ta blanku di atakenan pa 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 for di kuminsamentu te ku awor aki. Anto, segun ami un bia mas, un hende komo ser humano bo kana ta yena. Ya, su desishon, mi ta kere ta un desishon un bia mas ku e ta responsabel p'e. Ami en todo kaso, promé ku mi a yega na e desishon aki manera mi di kabo, m'a para ketu ratu, m'a pone un spil mi dilanti, m'a purba moda di yega mas serka posibel di mi konsenshi i ta na pas kuné. I esei dado momento a indiká mi ku e pais aki trankilidat ta lokual ke mester awor aki. Nos no mester di e sed di poder, e nesesidat di hansha, di kontinuo persistí ku nos ta keda lapi, mara, pone, pega, plak. No, tende shonnan, warda un ratu. E situashon yega di tal forma ku nos tin ku hasi, digamos, un kambio, pone bèk e konfiansa seka pueblo, pa pueblo realmente disidí mañan djos ke tende shonnan, bo sa su mon trabou, ami lo no tin miedu di bai un elekshon atrobe. Si mi skohe pa bai, lo mi no tin miedu di bai atòl. Mi ta kere mas un trabou kaminda pueblo ta mira seka mi un sirbidó. Si mi ta disponibel, lo mi apresiá nan na mi konfiansa atrobe, pero kon ku e ta keda un proseso demokratiko ku ta pueblo tin ku pone binan pa bo manehá. Anto na e momentonan aki e situashon ta di tal forma ku riba un periodo kòrtiku asina aki, na mi pareser praktikamente ta muchu mas efisiente pa nos bisa tende laga un kabinete di profeshonalnan bin pa un temporada hasi e trabou, partidonan ta haña nan mes un ratu ku un esfera di di reflekshon, esfera di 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 drecha bèk i i i prepará nan mes pa un elekshon den un un ekis periodo i mi ta kere tur e desishonnan difísil ku kualkier palito polítiko ta bin sinta haña ku ta difísil pa tuma pasobra nan ta asosial, medidanan kisas ferfelu, bo ta enkargá un zakenkabinet pa e tuma nan. Anto ya, mi kere naturalmente ku sosten di parlamento, por a lo ménos bo ta haña un esfera un tiki mas kómodo por bo bin komo polítiko bèk tende shonnan. E e mi mi no kere mi por a logra meti pasobra mi no tin kurashi pa logra pasobra se ku nos den pa mi duna ehèmpel minister di finansa a demostrá bes tras di bes kurashi pa tuma sierto desishonnan i logra sierto metanan ku pa años no wòrdu tumá den e pais aki. El a tuma nan. Minister di Salubridat mesun kos. Minister aki. Dus nan ta tuma desishonnan, pero pa falta di e koheshon, pa falta di e e e sosten di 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 un frak di un frakshon, di un koalishon sostenibel, fuerte, bo ta haña solides no t'ei. Konsekuentemente E kos ta plama bek for di otro. Ya, ya. Señor Rosir, nos tin awo si nos tin ku kumpli ku algun kompromiso komersial. Ora ku nos bini bek. Ayera tambe den e kombersashon ku señor Cooper a surgi algun informashon ku el a haña i ku ta tin el a el a generá den mi persona un un pregunta ku kisas ta bon pa mi ripitié el awo ku bo ta ei si e ta tin informashon di por a eksistí algun link i esei nos a analisá ora ku nos bini bek di e break komersial. Si ta tin algun link entre bo desishon i esun di señor Cleopa. Como kiera cu a wordo bisa cu te hasta gobierno ta harma caba cu particion, cu ke cu tin te hasta peticion pa ken ta presidente di parlamento, etcetera, etcetera, etcetera. Locual ta un bon punto. Nos a papia suficiente di pasado. Laga nos wak padilanti awo den e esfera di loke nos tin i loke por. ta realisabel pa e Kòrsou ku nos ta soña. Laga nos kumpli ku algun mensahe shonnan na nòmber di Girobank, e plataforma finansiero di Karibe, na nòmber di The Trader Restaurant. Awe atrobe un dia fabuloso, no ta tin espasio mas pa sinta, nèt nèt pasobra tabata ful ful awe e djarason di yambo aya na The Trader Restaurant i na nòmber tambe di Auto City den kurason di Saliña. Nos ta yama bon bini awe tambe den nos programa nos amigunan di Carnival Casino. Kòrda ku tur siman nos tin rifa di e ticket, e entrada pa North Sea Jazz Festival i sèn cash ku bo por gana ku un kampaña ekstraordinario ku nos amigunan di Carnival Casino manera kostumber tin. Tambe nos ta yama bon bini na BSL, un kompania lokal ku ta desaroyando áreanan turístiko, habitashonal, Masha bunita, den armonia ku ku naturalesa, den armonia ku medio ambiente i realmente den e desaroyo urbanístiko ku Kòrsou ta rekerí pa drenta den e tempunan moderno, konservando nos responsabilidat pa ku medio ambiente, naturalesa i tambe ku nos pueblo di Kòrsou. Bon bini na nan dos den nos programa i un djis aki nos ta bèk. wanted a low emission car that is fun, just like the new Swift. I'm a fan. I'm into design and style. The new Swift was love at first sight. I'm a fan. For me, it's all about being sporty. The new Swift is as close as it gets. I'm a fan. To me, music is everything. It always keeps me going. Just like my new Swift. I'm a fan. Na World Trade Center tin un lugá úniko ku ta kombiná e mihó ambiente ku platonan di nos kushina lokal i internashonal na preisnan aksesibel. The Trader Restaurant, ideal pa un sita di negoshi òf djis pa disfrutá den bon kompania. E mihó servisio i e platonan di mas dushi solamente na The Trader, na World Trade Center. Carnival Casino, un bia mas number un. Spar lot y gana tickets pa goza di North Sea Jazz Festival. Sí, ricibi un lot pa cada diescinco punto acumula of un cupon pa wega di mesa. Nos ta rifa tickets pa dos persona y tambe cen cash. Un ambiente total y unico di Carnival Casino. Bon bini na Carnival Casino! BSL, un empresa lokal ku ta kombertí Kòrsou den e soño di hopi invershonista, desaroyando áreanan turístiko i residensial moderno den armonia ku naturalesa. BSL ta planta riba nos isla un futuro prometedor, kreando kuponan di trabou i atrayendo divisa pa fortifiká nos ekonomia. Disfrutá di e plaser di biba kaminda abo ke mane bo ke. BSL, ku ideanan pa progreso. Sonan nos ta back ku mas di nos programa djawe. Mi tin ku bisa ku um, ya den korant a sali e promé ganadó di Carnival Casino su kampaña Jazz and Cash. Ya tin ganadó aya na Carnival Casino, mi tin ku bisa e ambiente ta masha dushi mes. Bo ta drenta un rato einan bo ta sinti manera na na afó bo ta, laga mi no menshoná niun kaminda ku fakansi, un ambiente masha dushi mes i ku bo ta haña posibilidat di gana masha hopi premio, cash, efectivo, konstante i sonante. I tambe mi tin un notisia ku a sali awe, pa mi no keda ku ku e e e entusiasmo di kombersá. Riba un hecho di dos inversion, dos entrepreneurs, si nos por bisa, dos, dos persona ku masha hopi deseo di, di bin ku kosnan nobo, ta bisa Kòrsou ta produsí su mes biodiesel. E ta algo ku nos a bai follow up, nos a bai wak ku nos por realisá un reportahe riba esaki paso ideanan manera esaki ta loke nos tin mester. Paso nos no por sigui prediká ku nos ta den armonia ku ambiente, ku nos aki, kuanto nos a sigui invertí i realisá kosnan ku ta bisa kompletamente otro. Pero esei nos ta bin bèk despues. Laga nos no pèrdè e hilo di e kombersashon ku nos ta hibando ku señor Dean Rosier. Nos a laga un pregunta den aire tokante si akaso ta bèrdat ku ta tin algun palabrashon kaba di partishon. Na promé lugá, señor Rosier, mi ta kere ku e pregunta ta di mas, pero mi ke puntualis'é. Pa mi por drenta den e próximo fase ku ta e parti di futuro. Claro. Pero como quiera ku ta kosnan ku a yega ku nos a tende ku ta i i i i i algun di e komentarionan tin bia ta ta bai rondó di esei. Señor Rosier a asumí e posishon ku bo a asumí pa kos? No, e posishon Bo aki ke ta un kos? posishon di un análisis ku mi a bin ta hasi i mi a splika esaki tambe bon kla. Mi tin e privilegio, Herman, for di bini for di mi mes sektor, pues mi mes un produkshon. i sostení dor di mi mesun empresanan, kual pa ami e no ta un un issue, e no ta kosta mi. Naturalmente despues di bandoná e kampo mi ta lamentá ku mi no por a sirbi durante e kuater añanan, si akaso mi tin ku bandoná e kampo aki, pero realmente mi ta hopi kómodo i mi tin e privilegio ku kisas hopi di mi koleganan no tin, di bai bèk den mi empresanan i sigui traha. M'a bini ku mi man ku mi pianan, pues dado momento pa mi hasi e trabou aki. Den e ultimo. Experiencia tabata bon? Experiencia claro, e ta un experiencia ku mi ta bisa kualkier ciudadano mester sinti su mes hopi orguyoso di haña e oportunidad di representa pueblo. Naturalmente ami ta bisa e facil pasobra mi ta mi ta mi ta haciende digno, mi ta haciende ku ku tur mi konsenshi limpi, mi mannan limpi i no tin ningun hende por tilda mi, por bisa mi ku m'a tuma, ku m'a haña, ku m'a pidi, pasobra esei absolutamente ta no ta bèrdat. Dus e úniko kos ku ku lo mi lo mi ta lo mi ta mi ta pidi un dado kaso ta pa nos tur pone un spil nos dilanti, no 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 purba moda di esunnan ku ta trese e tipo di verhaaltjesnan aki di bai bisa ku Rosira tuma kos, no no bisa ku Rosira pidi òf haña kos. Proe trese dilanti ki Rosira pidi, ki Rosira haña, unda, kuantor, serka ken. Pasobra si no e ta keda kologá afó, ta bai haña un tachamentu di nòmber ku de paso mi ta kere ami sigur lo no e no rel mi. Pero tòg e ta ferfelu, pero laga nos bisa komo polítiko ta esei lokual ta sosodé. Pero pero hopi biaha señor Rosira dispensá mi, hopi biaha mi ta kere ku nos ta tuma komo kostumber pinta politica como algo 100% negativo. Ke men tur cos negativo, si esey ta cosnan di politica. Pasobra esaki, si esaki a yama mi ladron, si bo mester nos ta den politica, nos tin cu acepta. Wak, tin otro manera di haci politica tambe. Ke men, y mi ta kere cu ta boso, boso responsabilidad tambe di cuminsa bisa, epa, warda un rato. No pasobra mi ta politico mi ta corrupto, no pasobra mi ta politico mi ta ladron, no pasobra politico mi ta, pero pasobra nos a cuminsa costumba cune. Bo sa, manera, ah, sí, abo ta den bario tal, bo ta, bo ta di tal nacionalidad, ah, no, ladron bo ta. No, warda un rato, no. E cos no ta. Sí, sí. Ando, Pero mi ta kere, e ta un dilema, e ta un dilema Bon, internacional. E ta, e ta interesante pa nos traha otro un programa riba esey, pero laga nos sigui riba e punto aki. E ta un cos cu e ta, e ta parti di e trabou. Tin, tin cierto decisionnan cu bo tin cu tuma, anto cu e comunidad ta chikitu, Ba tram, ba drecha un drempel dispegá ku ku kas di bo bisiña, nan ta bisa no, ta pa bo mes basié. Bo sa, bo sa, e, e, bo, Sí, pero si, si bo ta sigui tolerá kada bia ku tur kos nan ta dèmpel riba e kos di polítika, e ora ei bo ta kuminsá asumí ku, ku, ku nan tin rason, no? Wak, Sí, ami ta no. bisa, ami ta bisa ta den e kaso ei ora ei e siudadano tin e derecho di hasi su remarke. Ora bo habri un programa na radio, por ehèmpel, si un persona yama hasi un remarke asina ei, komo mandatario bo mester keda ketu i skucha pasobra ta bo bas, ta bo pueblo, ta e persona, pero lokual si mi ta lamentá na momento ku bo haña e e prensa ku ta fomentá, ta instigá, ta yuda, ta hiba tipo di kos asina, ku e e e kos no ta nase di su so, hopi bes e persona ta haña e bos, ta haña e plataforma dor di sierto medionan di komunikashon, medio di prensa ku di un of otro forma no no ta no ta no ta sinti su mes Ese ta un muchu problema, serka. ese ta un problema structural ku nos tin pa loke ta trata Wak, pero e no ta un prensa. kos ku bo por, bo, mi ta kere komo mandatario bo mester sòrg pa bo ta limpi. Sòrg den e kaso aki nan bo hasi mi un pregunta mi ta bisa bo mi no a wòrdu aserká dor di ningun persona, ma mas bien mi I no tabata ta ta tin ni un link ku e desishon di señor niun, Cleopa, no, ni señor, bon ni malo. Mi no ta no. papiando di link un komponenda, un kompinche, laga nos hasi tal kos. No, Pero ku por sta por bosnan ta tin komunikashon ku otro pa tuma desishon. Lo úniko kos ku mi por bisa ta ku ami komo kolega di señor Cleopa den parlamento no tabata un sorpresa pa mi señor Cleopa su desishon. Mi a eksperensiá señor Cleopa na vários okashon duna atvertensia, mi a ekspresá señor Cleopa ekspresá su mes na mi persona tambe ku un disgusto di manera nan kos ta bai i mi ta kere komo ser humano e persona ki tin e derechi di bisa mi kana a yena anto pueblo Na nomber di bo, mi ta kere tin hopi persona ku ta sostené señor Cleopa di bisa nan no ta tolerá e tipo di kosnan ei mas. No, e preguntanan mi ta hasiel pasobra kòrda loke mi ta bisa tur dia. Mi ta konstruí mi programanan a base di e preokupashonnan ku mi ta tende riba kaya, ora ku mi ta den supermarket, ora ku mi ta den pòmp di gasolin, mi ta kumprando un karchi di telefòn, hende ta hey, ta. Anto e preokupashonnan ku ta biba den pueblo mi ta trese nan akinan pasobra mi tin e posibilidat di hasiel. Anto ta bon pa nos klarifiká eseinan. Señor Roshir, laga nos wak padilanti awor. Bon, den break comercial nos colega Lennon tabata tambe papia di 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 tur e posibilidadnan un zaak in kabinet ku ta e e e e e digamos e bandera ku mas tanto ba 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 hisa tur e dianan aki i e realidat di loke ta factibel i loke ta kumbini Kòrsou na e momentonan aki pa skapa loke por ta preokupante pa nos poblashon di loke saka tur e kosnan bon ku nos por saka na e momentonan aki, sigui bai padilanti i pa evitá ku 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 e e situashon lo bolbe stagná pa motibu di e krísis ku tin den momentonan aki. Kiko ta loke bo ta rekomendá i kiko ta loke bo ta pensa ku ta mas positivo i bo mes partisipashon, kon bo ta mira bo den? Bon, mi ta kere lokual m'a hasi, German, ta hasi un proposishon, m'a indiká un bia mas kiko ta mi vishon, kiko ta mi mi konklushon a base di e e un bia mas análisis ku m'a hasi. M'a pone mi posishon, m'a pone bon kla ku mi no ta sostené gabinete Mas, m'a kita mi sosten for di e gabinete, esei ta kla, m'a indiká bon kla na mi partido. Kisas Irrevocabel? mi tin ku, irrevocabel, kisas mi tin ku manda un karta pa pa presidente di parlamento indikando esei. Pero mientrastanto mi ta kere ta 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 respetosamente mi tin ku si drenta den un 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 laga nos bisa un un momento di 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 argumentashon i splika mi desishon. Partido meresé di haña skucha di mi mes persona, di mi mes vos, Paskiko m'a yega na e desishon aki? E ta irrevocabel, mi no mi no m'a kita mi sosten for di for di e kabinete, esaki definitivamente ta algu ku m'a hasi i m'a indiká na nan mi ta mi ta sugerí ya pa bini ku un un kabinete di ekspertonan pa logra hasi e trabou den temporada i duna espasio na e partido i mas partidonan naturalmente di prepará nan mes pa un elekshon, mester bin un elekshon, mester duna pueblo bèk e mandato. Bo ta tin tempo di reflekshon, bo ta tin tempo di reflekshon, señor Rosier a bisa, bo no mester nesesariamente bisa e nombernan, pero bo tin den bo mente ken por ta esnan ku dado momento por a bin na remarke pa ocupa. Mi ta kere, awor aki directamente no, mi tin algun figura naturalmente ku mi ta pensa riba dje, pero hopi be personanan aki of nan no ta disponibel of nan no interes, mi ta kere lo mester kontrali. Lo mi, lo mi, lo mi expresá mi mes na, na, na atrabes di boso medionan pa tur esnan ku ta sinti nan mes den algun di e vaknan aki, pues kapas di manehá, aserká. I nos, Duna, i, i, duna i un kisas, señal. i kisas bisa kon e lo a hasié. Naturalmente, naturalmente. No, dus bin splika en bèrdat den un temporada, pasobra bo no tin un tempu, bo no tin un luna ni un siman, bo ta un par di dia e personanan mester yega serka, indiká nan disponibilidat, demostrá ku nan ta kapas i, naturalmente, duna indikashon kon nan ta bai paki kosan pa en bèrdat esunnan ku disidí huntu ku mi di sostené un kabinete di eksperto asina aki por ta e konfiansa ku e ta bo ta duna e persona e chèns pa hasié. I no ta nifiká un be mi ta na e chèns ta nifiká ku t'esei ta ta tur kos. No, bo ta e oportunidat si realisá ku durante e periodo ekis bo no ta hasiendo e trabou manera komunidat òf benefisio di komunidat ta kambia bo ta pone otro. Naturalmente e proseso di elekshon ta kuminsá kana pa bo bai elekshon. Kimen e no ta un kos eterno, e ta simplemente duna un trankilidat dado momento i mas apelashon na mi partido, pero mi ta hasi apelashon tambe na tur otro partido ku ta sinti nan mes uní pa n'e momentonan aki ban opta pa un kabinete di ekspertonan, trese nan tur aden, nos den Parlamento 21 lo kontrolá a base di nos konsenshi ku finalmente bo ta haña e trabounan hasi den temporada kòrtiku. Ya, anto si, wow, si nos por logra esaki herman, na mi pareser, di un manera práktiko mira, nos ta solushoná e problemanan di nos pais en grande i trese bèk e trankilidat i e konfiansa ku dado momento a bai pèrdí den nos polítikonan. Pueblo dado momento ta un tiki cansá di mi, di mi coleganan, di tur hende a base di e discusionnan cu tin. Anto e no ta un cos sano. E e no ta un sentimento cu mi ta cana orguyoso den mi den mi pueblo pa mi sa cu nan, no, nan ta papia mi di di como esnan ta pleita tanto asina. Anto mi tin cu bisa nan, helaas mi ta parti di e pleito, pero e ta un cos cu den momentonan aki no ta den mi man. Anto pa un temporada asina largo, anto cu den momentonan cu un bia mas, cu e consecuencia cu bo no tin bo djesun miembronan, Hermano, nos tin ku saka un konklushon. E gobièrnu ki dado momento a kai. Nos tin ku saka un konklushon ku e gobièrnu ki ta E ta gabinete Schotte reskatabel den dos. bo vishon? E ta reskatabel? Wak, tur kos ta posibel den politika. Mi ta mi ta mi ta ekskluí tur kos. Bo tin bo tin 21 miembro di parlamento, di kual djesun bo mester ku ta sostené e gabinete. Anto, naturalmente, nos mester bai den proceso mas pronto posibel pa haña un un haña un di diesun of un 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 di dies un di dies un di diesun, pasobra ta dos, ami tambe kita mi sosten, e gabinete mester haña dos persona mas pa duna sosten, anto e gabinete ta kontinuá. Pero si esei no sosodé, mi ta haña asina yamer ku nos tin ku bai over e ora ei na elekshon, pero un bia mas no ta tur kos ta den mi man. Ami ta un di e 21 miembronan i mi tin ku tene kuenta ku bo tin aspekto demokratiko den nos pais. Nos ta funciona a base di un constitucion cu ta e raiz, e e e ley madre cu ta rigi democracia. Seguidamente nos tin den nos parlamento nos reglamento di orden, nos tin den nos gabinete di ministernan tambe tin democracia, den mi famia tin democracia, den mi partido tin democracia. Anto mi ta un persona ku a respetá esei semper. Pues, i durante mi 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 presentashon na mi partido kaminda mi bai hasi apelashon na nan pa forma por di un forma demokratiko sostené mi mi proposishon, ya, mi ta spera ku e partido ki dado momento lo reflehá i i sinti konosé e e e sabor di un un oportunidat pa nos pueblo. Ainda bo no haña un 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 laga nos bisa un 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 respuesta Herman, mi mi no ke influenshá ningun hende, mi ta kere mi karta a wòrdu mandá pa tur hende, ma sòru pa tur miembro den mi partido haña un kopia di mi karta. I ta e karta ei lan tin ku tuma desishon riba dje. Den e karta ei mi ta pidi nan pa sostené mi pa nos yega n'e kabinete di di ekspertonan. Mientrastanto mi no ta kritikando ningun minister, mi no ta bisa ta nos ministernan faya, pasobra esei no ta bèrdat. No ta bèrdat ku nos ministernan faya, ta bèrdat ku no tin e koheshon den koalishon i mi no ta kulpa ningun partido di esaki. Mi ta bisa mi ta wak mi mes un ratu, ya, i mi ta bisa si e kos no ta funshoná mester bin divorsio den un pareha, So be it. Ta bin divorcio, mañan djos ke si nos tin responsabilidad, si ta yu nos tin, nos ta keda ke responsabilidadnan ey pa ku otro, pero no necesariamente nos mester ta uni na otro pasobra nos ta haciendo mas daño na nos mes y mas daño na nos Y familia. definitivamente ta keda mira ku e matrimonio no ta No bon. ta funciona. Esey ta un esey ta un hecho. Señor Rosier, nos a yega na final di nos programa. Mi ta kere ku nos ta tin suficiente espacio pa informa nos comunidad. No tin nada nobo di anunciá na e momentonan aki, keme no tin desaroyonan ku nos No, tin nos ta bisa. sperando, mi ta sperando un yamada pues di partido pa pa nan en todo caso indica mi ki dia e reunion ta tuma lugar. Di otro un banda mi no por haci nada otro cu ta warda esey, Ya, m'a duna ya. partido y mi mi lider politico e oportunidad cu nan merece di haña espacio pa scucha mi, pa ami tambe haña espacio pa mi splica. Seguidamente, n'e momentonan cu esey tin cu tuma lugar, For de rest, nada otro lo no por pasa pasobra nos tin cu respeta e espacionan cu ta brinda nos. Señor Rozier, masha masha danki pa acepta nos invitacion, danki pa saca tempo, mi sa cu bo tabata un tiki limita di tempo y toch ba complace nos invitacion pa nos por a cumpli cu nos compromiso di informa nos comunidad. Un placer, Señornan, un placer. Dje forma aki nos a yega tambe na final di nos programa djawe. Danki na Girobank, e plataforma financiero di Caribe. Danki tambe na Auto City den Curason di Saliña, miho choice pa miho auto. Tambe na nomber di The Trader Restaurant na World Trade Center y na nomber di Carnival Casino y su campaña Jazz and Cash. No lubida, hopi premio efectivo, cash y tambe ticket pa North Sea Jazz Festival. Ku bo partisipashon di tur dia bo ta spar bo lòtnan i bo ta haña chèns di gana. Na nòmber tambe di BSL, komprometé ku nos naturalesa i ku nos medio ambiente ku un desaroyo urbanístiko ideal pa nos komunidat, nos ta yama bo danki. Invitashon ta pa mañan pa nos bisa otro atrobe. Bon nochi Kòrsou, pasa un dushi anochi.